Ay aytma, ay yessetma. Nekki d gma-twen Ɛmer. J'ai été torturé 3 jours. Rniɣ cehrayen nniḍen, cerɛen-iyi. Fkan-iyi, le procureur m'a demandé deux fois condamné à mort. Ay aytmaten, d adrar i d-yeɣlin fell-i. Deg lḥaǧa ur dnibeɣ, ur ɛṣiɣ, ur ɛlimeɣ, ur ẓriɣ. Rran-iyi ar lḥebs. Wwin-iyi ar lḥebs Lambèse, Batna. Ay aytma, ḥusseɣ iman-iw ḍeɛfeɣ dayen. Ɣliɣ, wwḍeɣ ar wanda aqerruy-iw yewweḍ-it ar wanda dayen ur zmireɣ ara. Nniɣ-as tuɛer-iyi, yeɛni, teswiɛt fell-i. La famille-inu akkit ǧǧan-iyi, ḥaca tamɣart yemma. La famille merra, tmurt-iw merra, yella yiwen kan ur yi-ǧǧin ara. Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ḥaca netta i yellan yid-i. Sɛaceɣ des conditions graves akk-ya daxel lḥebs. Leɛmer i ṭṭiseɣ une nuit. Yiwen yiḍ akka, lɛali. Neɣ ad ččeɣ lqut ad thenniɣ, ad ččeɣ yeɛni, leɛmer i thennaɣ. Leḥbas n Lezzayer merra, suicide collectif. Dans le monde, aṭas i yellan leḥbas n ddunit merra, ttilin akkagi des suicides akkagi individuels. Beṣṣeḥ nekkini ɛaceɣ des suicides collectifs en Algérie. Des suicides collectifs, ay aytma, ad yili un chalet de 60, 80 personnes, ad jemɛen akk ipayasen-nsen ar tlemmast, ad ceɛlen times. Ad mmten akk, ad mmten aṭas deg-sen, neɣ ad rɣen aṭas deg-sen, ad blisin akkit. Lambèse, les gardiens uɛren, uɛren mliḥ. Wwḍen armi ɣ-ttɛaqaben. Ki ur xdimeɣ kra, ttedduɣ deg leɣlaḍ. Ɣas yeqqim yiwen tranquille, yeɛni ur yexdim ara lmacakil, nutni mi ara d-asen, d lḥemla. Akk ameḥbus, akk kif kif. Cfiɣ-d kan yiwen tikkelt, ǧǧan-aɣ 10 ayyam daxel ucali-nni, ur teldi ara tewwurt. Neqqim 10 ayyam puni daxel ucali. Xas sbedden-iyi leḥbas deg Qbu ar Bgayet, deg Bgayet ar Batna, Batna wwin-iyi ar Sṭif, Sṭif wwin-iyi ar Lbwira, Lbwira wwin-iyi ar Lḥerrac, deg Lḥerrac wwin-iyi ar Batna, rran-iyi armi d Lambèse, après rran-iyi ar Constantine. Asmi d-wwin, asmi d-uɣaleɣ, asmi d-ḍewreɣ akk i leḥbas-agi i wen-d-nniɣ akkagi, wwḍeɣ-d ar Constantine, Sidi Ṛebbi ɛzizen, iger-d afus-is. Nekk sɛiɣ mmi-s n gma, isem-is Stéphane. Yumen s Lmasiḥ. Azul fell-awen, ay atmaten, ay yessetma. Nekk d Stéphane, yiwen i yumnen s Lmasiḥ. Bɣiɣ ad wen-kemmleɣ ɣef cchada n ɛemmi. Yettwaḥbes deg lbaṭel. Tceggeɛ-as une Bible i lḥebs. On prie Dieu, nettẓalla.